العلي العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. قال الله تعالى بكتابه الكريم وهو أصدق القائلين لئن شكرتم لأزيدنكم ولئن كفرتم إن عذابي لشديد. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم من حضر مجلس العلم في رمضان كتب الله تعالى له بكل قدم عبادة سنة أو كما قال صلى الله عليه وسلم. أما بعد. Yang sama-sama kita muliakan, kita hormati para alim ulama, guru-guru agama, para bapak-bapak, ibu-ibu, ading-ading, keluarga sekalian, jamaah sembahyang subuh berjamaah rahimani wa rahimakumullah wa hadakumullah. Kita selalu memanjatkan puji dan syukur kepada Allah karena limpahan taufik, hidayah dan inayahnya jualah, sehingga kita diberinya kesempatan, dipanjangkannya umur, disihatkannya, diberinya taufik hidayah. Dengan semua kenikmatan-kenikmatan itulah sehingga kita dapat bersama-sama menunaikan kewajiban kita sembahyang fardu subuh dan secara sunnah Rasulullah berjamaah. Mudah-mudahan harapan kita segala amal-amal ibadah kita diterima oleh Allah, segala kesalahan kehilapan kita diampuni oleh Allah. Salawat serta salam selalu kita baca dan kita curahkan, kita limpahkan kepada junjungan kita, penghulu kita, baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam beserta keluarga, sahabat dan pengikut jejak langkah beliau dari dulu hingga sekarang hingga akhir zaman nanti. Sekali lagi kita mengucap alhamdulillah. Syukurnya kita masih diberi kesempatan, panjangkannya umur, sehingga di tahun ini, di bulan Ramadan yang mulia ini, kita diberi kesempatan untuk melaksanakan kewajiban-kewajiban kita. Dan di antaranya lagi Allah memberi taufik hidayah lawan kita sehingga kita dapat i'tikaf ini masjid bagana satu mat menghadang-hadang waktu isyraq dan sama-sama mengulang-ulang pelajaran setiap subuh-subuh. Ini luar biasa. Ujar Rasulullah di dalam kitab Durratun Nasihin, man hadara majlis ilmi fi Ramadan, barang siapa berhadir di majlis ilmu pada bulan Ramadan, kataballahu ta'ala, maka Allah mencatat bikulli lahu, baginya bikulli qadamin, setiap langkah-langkahnya, ibadati sanatin, setiap langkah-langkahnya itu dicatat oleh Allah sama kayak orang beribadah setahun. Ini luar biasa, berkah kemuliaan daripada bulan Ramadan, sehingga ketika seseorang beramal ibadah menghadiri majelis ilmu pada bulan Ramadan, setiap langkah-langkahnya itu dicatat oleh Allah sama kayak orang beribadah setahun. Ini kadang sekali hadir, tapi setiap langkah, makin banyak kita melangkah, maka makin banyak kita catatannya setahun. Nah, luar biasa kemuliaan daripada bulan Ramadan.
Ini sama aja nih. Baik tulaknya bisa beda motor kah? Tulaknya bermotor kah? Tulaknya berapakah? Setiap langkahnya itu sama kayak orang beramal ibadah setahun. Kan kada gembang-gembang. Mudah-mudahan kita berataan mendapatkan fadilah itu. Para keluarga sekalian jamaah rahimani wa rahimakumullah. Kita sebagai hamba Allah dan mudah-mudahan diakui oleh Allah sebagai hambanya, kita itu wajib mensyukuri nikmat-nikmat yang diberi oleh Allah. Bahkan fadilah keutamaan orang yang bersyukur itu akan ditambah oleh Allah Ta'ala kenikmatan. Rancak kita membaca daripada Al-Quran, rancak kita mendengar daripada ayat-ayat Al-Quran nang berbunyi la in syakartum la azidannakum wa la in kafartum inna adzabi lasyadid. Bahkan kekanakan kita hafal beritaan. Ujar Allah, jika kalian bersyukur akan aku tambah nikmat-nikmat itu. Tapi ingat, wala in kafartum inna adzabi lasyadid, dan jika kalian kada bersyukur, ingat azabku sangat pedih. Sedikit tentang syukur. Inya bila hidup itu pandai bersyukur, pandai berterima kasih, insya Allah akan mudah dan nyaman dijalani. Aya apa aja gawian seseorang itu, baik itu rakyat biasa sampai pejabat kelas tinggi, bilanya katuju dan suka bersyukur, itu akan mudah. Baik itu lelakian, baik itu bibinian, bilanya bersyukur, mudah menjalani hidup. Apalagi kaitannya di bulan Ramadan. Bulan Ramadan itu mendidik kita supaya untuk bersyukur dan sabar. Di antaranya apa? Mensyukuri nikmat yang diberi oleh Allah. Nyamannya makan dan minum. Berapa banyak saudara kita non muslim dan muslimat kada tahu lagi di mana ngarannya sahur, di mana ngarannya berbuka. Kita alhamdulillah apa nang dikehendaki kawa, bahkan nikmat yang luar biasa. Apalagi bulan Ramadan ini luar biasa pian. Nang wadai kada dia di bulan lain, di bulan Ramadan timbulan. Terbuat daripada gumbili aja banyak benar macamnya. Menyemarinci akan itu sampai jam 6 pada habis. Wadainya aja. Seseorang itu apabila pandai bersyukur akan mudah menjalani dalam kehidupan. Tapi ingat, apabila orang itu kada mau bersyukur, kayak apa saja diberi kenikmatan oleh Allah, kayak apa saja diberi hartanya, kayak apa saja diberi kesehatannya, apabila kada bersyukur, kada mau nampak, kada mau nikmat. Harta sudah banyak, lalu kada mensyukuri dengan harta itu, malah mencari terus. Sampai-sampai aja Rasulullah ketika seseorang itu kada mau bersyukur, sudah ada berisian gunung emas, makanya mencari gunung yang kedua. Apabila sudah yang kedua didapatinya gunung emas, mencari gunung emas yang ketiga. Sampai-sampai inya mati, sampai-sampai inya mulutnya, muntungnya ditapal dengan tanah. Artinya ke dalam kubur. Itu orang yang kada mau bersyukur. Inya orang yang kada mau bersyukur tu hingga balik terus nang diingat. Padahal saling banyakkan nikmat-nikmat yang diberi oleh Allah Ta'ala. Ujar almarhum guru bahari, guru kapuh tu kandangan. Ujar sidin ketika orang tu kada mau bersyukur, inya marganya kayak ini.
Misal contoh kayak seseorang itu diberi oleh Allah Ta'ala penyakit, nang nyaman aja kan, kada usah nang ngalih-ngalih penyakit yang dicari, babisul mau diburit pulang, babisul orang ini. Ketika seseorang itu memandang bisul nang sakit itu, maka kada maunya bersyukur. Kenapa? Karena tak pandang nang sakit saja. Padahal berapa banyak lagi nang di awak kita kenikmatan nang banyak nang genal-genal lagi. Nah, kalaunya orang wali-wali Allah nya kada memandang kepada bisul nang sakit itu, tapi nang dipandangnya berapa banyak nang masih diberi oleh Allah Ta'ala kesehatan. Kayak itu juga dalam harta. Bilanya orang kada pandai bersyukur dengan hartanya, mencari nang lain. Padahal sudah ada beisian ini, padahal sudah ada beisian itu, mencari terus. Kenapa? Nya kada mau bersyukur. Tapi apabila orang mau bersyukur tadi, akan mudah dan nikmat saja menjalani kehidupan itu. Makanya ulun rancak dahulu tuh lah. Asa-rasanya di tahun dahulu juga sudah dikisahkan tentang syukur itu. Orang apabila pandai bersyukur itu, apa nang dikehendakin, apa nang diinginkan tuh, ini tetap disyukurinya. Walaupun jerulun dulu kalau dikisahkan orang nang kada kawa menukar makanan nang kaya hendak kaya orang juga, makanan apa iwak hundang nang genal, duitnya kada cukup menukar, tukar hundang nang halus. Itu Allah sama pada hundang. Kada kawa juga menukar hundang nang halus-halus, larang berapa seperempat, tukar nang karing. Di tukang tuh, tukang sayur banyak aja, hundang juga ngarannya, tapi hundang papai. Kada kawa nang gana nang halus ditukar. Napa salahnya? Kayak itu kalau bicara guru Fahrudin gitu. Kada kawa nang gana nang halus, sama masaki. Dimasaki nang genal, dimasaki nang halus, pas berbuka sama pada kanyang. Subuh-subuh ini betangger di jemben. Tapi wah ini bewisi bang deh. Itu kayaknya adalah nang meminandui nang keluarnya tuh. Oh, jadi orang melihat ini bakas makan hundang nang genal bang. Keluarnya binata bagus. Ada nang seekong hudang papai, keluarnya tahambur. Kadada sama. Nya ada juga jadi guru masuk kuning keluar kuning. Itu kada mau bakar rambut makanan dah. Napa? Makan pisang. Amunnya nang lain aku aja bakar rambut makanan. Itu napa maksud tadi? Pandai-pandai bersyukur. Harta bila disyukuri akan ditambah keberkahannya. Umur bila disyukuri akan ditambah keberkahannya. Sihat apabila disyukuri akan ditambah kesehatan dan keberkahannya. Nang garing pang apabila bersyukur, nang garing apabila bersyukur akan ditambah lakas sembuhnya. Akan ditambah garingnya pang. Lakas sembuhnya, lakas ampihnya kayak itu. Nah, adapun kalimat arti-arti daripada kata syukur, itu kebiasaan kita menyambat bilanya syukur, iya tadi berterima kasih kepada Allah. Ujar Imam Al-Qushairi dalam kitab beliau Risalah, itu ada kalimat yang mengatakan ada ngarannya syakir, ada ngarannya syakur. Sama pada paham kita, syakir itu orang yang bersyukur, syakur itu pun orang membesak bersyukur juga. Nah, tapi ujar Imam Qushairi, adapun nang kalimat syakir itu yashkuru ala maujud. Orang nang berterima kasih terhadap sesuatu nang tidak ada. Alal maujud. Yashkuru ala maujud. Nah, maksudnya itu bersyukur, berterima kasih kepada sesuatu yang ada, alal maujud, yang sudah ada. Itu ngarannya syakir, ujar Sidin. Adapun syakur, ujar Imam Qushairi, itu yashkuru ala mabqut. Orang yang bersyukur,
walaupun belum ada yang diberi oleh Allah. Nah ini berbeda nih, tapi sama orangnya syukur. Ujar imam yang lain, yashkuru alal ata itu adalah syakir. Alaupun syakur itu yashkuru alal bala. Wah ini berbeda pulang. Jadi nang orang nang bersyukur, orang dengarannya syakir itu adalah orang nang ketika sudah diberi oleh Allah Ta'ala kenikmatan lalunya bersyukur, dengarannya syakir. Tapi ada juga nang ngarannya syakur itu adalah orang nang tetap bersyukur walaupun yashkuru alal bala, walaupun bala nang ditimpa oleh Allah. Ini tingkatan nang tinggi, nang luar biasa. Sama kalimatnya adalah syukur. Bahasa kitanya berterima kasih kepada Allah atas nikmat yang diberi oleh Allah. Satu mat kita mentafakuri itu tuh, itu luar biasa amal ibadahnya. Orang yang bertafakur walaupun satu saat sama kayak orang beribadah setahun. Jadi sudah membaca salawat, sudah berzikir, begena satu mat. Bagaimana bahasa kitanya itu kayak orang mengalamun tapi memikirkan nikmat. Tapi lain bang mengalamun, tafakur orang mengalamun tuh ya beda-beda tipis lah. Orang mengalamun mahayal, nah itu sama juga. Mahayal ini mahayal nang ada karuan, nang ada bagus. Nang mahayal untuk memikirkan nikmat di Allah, nang ngarannya bahasa dalam agama ngarannya tafakur. Ini nang bagus. Nang mahayal nang kada kakaruan itu nang kada bagus. Nang kaya mulai aku jadi imbahnya kemarau ini sudah tuntong bahuma kena ku tabasi mbah ku tabas ku tanami kena bilinya kemarau tu waloh. Itu mahayal tak? Dalam bahasa tasawuf tulul amal. Karena sudah tuntong bertanam waloh berputik kena pas larang harganya. Bila doa ya. Sekali berputik 1000 biji. Maupun mahayal juga tak. Banyak. Karena sudah jual tukarakan ke kambing. Bila sudah menukar kambing beingunan kambing kena beranak besapi bebanyak. Bila sudah besapi kena aku hendak menukar motor. Apa aja kawak kena menukar motor. Karena menukar motor nah hanya tu kurayun. Itu gerunom lawan bini. Ayuh aja nang bini. Tarusakan nasi itu. Akhirnya napa? Nang anak mendengar di sebelah. Bah, bila nyapian marayon motor ulun umpat bah lah aja. Nanya kada boleh nak kaya bila motor hanyar itu kada boleh dibuat berdua. Ngaran marayon pak. Makanya orang bahari kalau sepeda motor itu bilanya hanyar orang bahari menukar ada mau dibuat berdua. Pintaran benar tuh. Orang bahari kayak itu berapa bulan seorangan aja bejuk nyerayon pang. Dimanakah mau ambil ilmunya tuh? Kada boleh nak aja berdua. Ujian anak pokoknya baik ulun umpat bang. Bilanya pian perjalanan marayon itu kada boleh. Keluar dari kelambu orang kada boleh tahu lah kada boleh ya nama nampar lawan anak. Pertanyaannya belum lagi kumarau belum bertanam waloh nah itu ngarannya mahayal lain lawan tapakur. Nah ngaran tapakur itu berpikir ya Allah dasar bujur nikmat nang pian beri lawan ulun kawa berjalan ke ini ke itu nah untuk mengamalkan apa-apa perintah pian menjauhi segala larangan pian. Ini nikmat yang luar biasa. Gerunum dalam hati. Gerunum dalam hati itu harat amal ibadahnya. Nah, luar biasa kalau nih bersyukur. Jadi kesimpulannya tadi, rancak-rancaklah kita memikirkan nikmat yang diberi oleh Allah agar kita senantiasa bersyukur kepada Allah. Karena hubungannya lawan amal ibadah puasa itu adalah syukur dan sabar. Bahkan ulama mengatakan mana tingginya martabat syukur dan martabat sabar.
itu lebih tinggi martabat syukur. Berapa banyak orang-orang yang diuji dengan bala musibah, tapi orangnya masih banyak nang sabar. Tapi berapa banyak orang yang diuji dengan harta, kekayaan, kesehatan, pangkat, martabat, berapa banyak orang nang kada mau bersyukur, kada ingat bersyukur. Di martabatnya ketika seseorang itu pandai bersyukur, insya Allah inya jadi orang sabar. Tapi ketika orang sabar, belum tentu inya orang bersyukur. Makanya antara sabar dan syukur itu berait saja. Dan di situ pun ada terletak nangarannya jujur. Ibadah puasa itu mendidik kita syukur, ibadah puasa itu mendidik kita sabar, ibadah puasa itu mendidik kita jujur. Sabarnya ibadah puasa tuh nang asalnya halal, makanan, minuman, apa-apa aja. Ketika di siang harinya haram. Maksud haram itu apa? Kada boleh lo gini. Karena apa? Karenanya puasa. Kecuali dalam keadaan musafir, keadaan apa? Uzur, kada kuat puasa. Orang haid, nang kada boleh puasa. Itu halalnya di waktu berbuka puasa. Itu melatih sabar tah. Dan ibadah puasa melatih syukur. Kayak apa syukurnya? Menjalani nang berapa bulan diberi kenikmatan makan ini makan itu macam-macam. Ketika di bulan puasa, syukurnya tadi apa? Kak ini pang orang-orang nang kada kawa makan, orang nang kawa makan cuma kada dadang dimakan. Kak ini pang rasanya. Nah, itu melatih apa? Syukur juga. Dan ibadah puasa sebutin lagi tambahnya tadi melatih jujur. Nang bini kada melihat, nang laki kada melihat, nang anak kada melihat, orang sini situ kada melihat. Amunya hendak minum, kawa minum. Tapi ibadahnya puasa adalah melatih jujur. Jujur. Hanya kita lawan Allah nang tahu nih. Jujur kada puasanya. Atau sekadar pada puasa sekalinya pas berwudu sambil meminum. Kok panasan benar. Tuh kok kanakan. Amunya ada nang kayak itu nang tua sama kayak kanakan. Ini banyak benar juga nang kisah maunjun. Umpannya banyak benar. Lapat, katupat nang dibawa. Bepadah maunjun. Ada juga bepadah tulak ke hutan. Baya bulik sampai ke rumah muak. Baya muak napa? Mie bejulur. Ujana anak lawan nang bini, mak-mama aja kita sahur tadi kada ada mie lah. Berbuka kada ada juga mie. Asa tempe lawan tahu kada ada mie. Bakar rampot kada jujur. Napa marganya? Ujarnya nang laki, itulah nakai kekuasaan Allah. Tempe dan tahu bisa berubah menjadi mie. Padahal di hutan tadi ada tahanan. Jaga harap benar dipukul ditimpas tahan. Imbah puasa ditahan. Itu lain jaga ngarannya. Ada kawat salah. Makanya apa yang tadi puasa mendidik sabar, puasa mendidik jujur. Daripada kang ngalihan benar tuh behunjur di muka lawang. Ninalah bila tasipak apa aku buka ujar. Napa hubungannya daripada kepayahan bener puasa. Ini bila tasipak awas bila tasipak aku buka bang. Napa jadi hubungannya bila tasipak buka. Tuh kayak itu. Ayo pandai-pandai kita bersyukur, bisa-bisa kita jujur, bisa-bisa kita sabar. Maka akan ditambah oleh Allah Ta'ala kenikmatan-kenikmatan yang lain itu. Asal bisa bersyukur. Ada kisah. Tumat lagi nah. Parak sudah. Ada kisah kai terakhir. Minta maaf lah nang kai ini. Mudahan ulun jadi kai juga kayaknya. Panjang umur. Ada kisah kai. Kai ini gawian sidin
hari-hari mencari kayu, otomatis ada berisian alat untuk menungkih kayu, ngarannya kapak. Hari-hari sidin menungkih kayu dengan kapak, dapat kayu dijual sebagai nafkah ini. Hingga suatu saat kayu ini menyubarang, ada menyubarang jalan, tapi menyubarang sungai. Nah, ketika kayu menyubarang sungai, rupa-rupanya banyu di waktu itu landas, banyunya dalam. Otomatis ketika kayu berkunjung itu, karena kapak yang dibawa para larut sidin, dibanding akan sidin larut ini baik talapas kapak naik sidin manggah hingal-hingal sambil meratapi nasib. Kenapa? Alat untuk mencari nafkah, mencari kayu hilang. Nah, pernah hilang kapak. Menangis sidin, ya Allah, kayak apa anak bagawi kayak kapak ada lagi, maka sebubutingannya kapak. Dalam ratapan menangis kayak kada tapi lawas datang jin. Blak aja jin. Oh, tahajud tengguring. Datang jin, blak aja jin datang. Tahajud kayak. Wahai kayak ujajir, napa jadi pian menangis? Cuma ini adalah dalam kitab kisahnya nih. Ini kisah ulun aja nih. Kalau bang mencari manakah kitabnya lah aja. Ada usah mencari kitabnya. Udah hendak cari surat kabarnya aja. Ujarnya jin, kenapa jadi kai menangis? Ujar kai, aku kehilangan kapak. Maka dengan kapak itu aku kawa begawi mencari kayu. Sabubutingannya kapak menangis. Ujar jin, tenang. Hadang kailah, hilang jinnya, hilang. Baya datang, blok datang. Kai, inikah kapak pian? Dilihat oleh kai asa silau. Kenapa? Ternyata kapak yang dibawa oleh jin itu adalah kapak yang terbuat daripada emas pirak. Emas pirak yang putih dah, tapi berharga. Luar biasa ini, maka genalnya kapak kayak apa timbangannya nih? Inikah kai kapak pian? Karena kai ini adalah orangnya jujur. Nah, kisahnya jujur tadi. Karena kainya orang jujur dan bersyukur, tetap aja nang tak dulu aja diakui nih. Ujar kai lain, itu lain kapakku. Mama ujar jin harat juga kai ini. Padahal kapaknya nang tak dulu betagir. Ini dibawakan kapak pirak lain. Kecerita hadang dulu kailah, berhilang pulang dua kalinya. Ketika berhilang kedua kalinya, timbul pulang, blok timbul. Kai, apakah ini kapak pian? Dilihat oleh kai, makin silau. Apa marganya? Ternyata kapak nang kedua itu dibawakan oleh jin, kapak terbuat daripada emas kuning. Emas pasti kuning. Setiap nang kuning belum tentu emas. Apalagi dapatnya di sungai. Nah, tadi larut di sungai kapak. Ujar kai lain tuh, lain kapakku lain. Ujar jin, masya Allah kai jujurnya bang, pandainya bersyukur bang kai ini. Lalu datang pun hilang pulang jin, timbul nang ketiga kali. Hanyar membawakan kapak nang betagar-tagar. Kai, apakah ini kapak pian? Ujar kai, nah iya benar itu kapakku, iya benar. Masya Allah kai pian adalah orang yang sabar, pian orang yang jujur, pian orang yang bersyukur. Karena berkah pian jujur, ketiga kapak ni ku beriakan non pian. Dapat kapak emas, dapat kapak emas pirak, dapat kapak seorang. Ketiga ditambah oleh Allah Ta'ala. Nah, ini contoh. Apalagi kita bersyukur masalah lain itu kan ditambah oleh Allah Ta'ala, cuma kita kada merasakan. Boleh sedin dapat itu. Singkat cerita, sebulan kemudian nih minggu kain lagi kalau dah tomat lagi nak alang-alang. Sebulan kemudian kai menyeberang pulang.
Ternyata kai nang kedua kali menyubarang ini kada lawan kapak lagi. Lawan siapa? Lawan Nini. Nah, Nini di bawah sidin menyubarang belenting. Ternyata waktu menyubarang itu banyu pun dalam landas. Karan kai mana anjak lanting tak ngalihai lawan banyu landas. Jog mah linggar lanting mencabau nang Nini tercabur. Nah ajak ai tercabur am Nini hendak dicaburi juga kalau lamas berdua lihat akan ai nya ada juga orang malunta kisah malunta bejukung belawan anak malunta tagugur na anak oma kada berpikir panjang nang abah langsung mencaburi. Seminggu kemudian umpat malunta nang bini linggar jukung tak cabur nang bini berpikir nang laki caburi kada caburi kada anak tagugur langsung dicaburi bini tak cabur berpikir caburi kada kenapa? Karena bini bisian 4P panyarikan parangutan pamamayan. Nah, jadi hati-hati binian ini melatih sabar bulan puasa tuh banu laki macam-macam nang dihendaki nak manggangan lah jenang bini menukarakin udah apon jangan ganganan pian aja. Singkat cerita tadi kelandungan nggak ini kita tercabur paninian menangis kayak pulang di pinggir sungai Subarang nih. Ujar jin pulang jin napa pulang kayak nang hilang kapakah? Ujar kayak ini alahan daripada kapak. Paninian alahan daripada kapak. Barang antrik lagi. Ujar nang laki janang apa tadi ujar kayak alahan daripada kapak ini. Napa nang hilang? Nini larut. Ujar jin hadang dulu lah kailah hadang. Singkat cerita jin menghilang, blok hilang. Berapa menit kemudian datang jin, blok datang. Ternyata jin membawa bibinian bunga sebenar. Kisah juga nih. Bunga sebenar. Ujar kae ujar jin kae inikah bini pian baya dilihat oleh kai bungas benar iya Umajin mata habang mangkitir-kitir jin kasarikan kai mana syukur pian nang tadahulu mana sabar pian nang tadahulu mana jujur pian nang tadahulu. Dahulu dibawakan kapak nang ini lain karena lain pun pian jujur pian kapak nang kedua emas lain kainya pun menggidir ketakutanan juga. Ujar kai hadang dahulu penjelasan kok. Nah ini penting juga lawan kita nih jangan asal nang tangguh menangguh kada baik hadang dulu penjelasan orang. Ujar bahasanya tuh cek mari cek dulu dicek kejujurannya cek kebenarannya ada kada. Ini asal-asal mendapat nang berita kada kekaruan nang bahasa di anu tuh apa aja orang huwakah hoax. Bahasa di kitab tuh tabayun dulu bujur kada. Ini umai gibah kemana-mana ini itu macam-macam gara-gara apa? Gara-gara kabar kada kekaruan. Facebook, TikTok, WA, Instagram nang macam-macam nang dilihat kada bujur belum tanto. Nah diricik dulu bujur-bujur. Ujar kayak hadang dulu. Nah aku menjelaskan jangan asal sarik jinai. Tengah 7 dah. Nih sedikit lagi lah hari Ahad juga nih. Ini sedikit. Ujar kayak hadang dulu nah. Waktu pertama ikam membawakan kapak yang terbuat daripada emas perak. Ujarku lain karena dasar bujur lain. Lalu ikam mencari pulang nang kedua ikam bawakan kapak terbuat daripada emas bujur. Lalu ujarku lain nang ketiga ikam bawakan kapak nang bujur. Maka apa? Wahai kai karena pian jujur ketiga-tiganya dapat kuberiakan lawan pian. Nah ujasin itu jadi pelajaranku. Baya hilang nini
Ikam cari akan yang pertama, ternyata bibinian bungas benar. Jangan ibarat kayak artis tuh, kayak buhan siapa ya, lu namanya bungas benar, langkar benar. Ini jasidin amunya kada aku ikam mencari yang kedua pulang. Nah, pahamlah. Ujarku itu lain ini, otomatis ikam kayaknya mencari yang kedua. Lalu yang kedua membawakan pulang bibinian yang bungas langkar pulang. Kayak Dewi Persika siapakah? Ujarku lain itu lain bini kok. Otomatis kena datang yang ketiga hanya membawakan nenek. Nah itu hanya bini kok. Otomatis ujar ikam napa? Wahai kai, karena pian jujur, karena pian syukur, karena pian sabar, maka ketiga bibini ini bawa bulik kaya. Nah ujar sidin, daripada aku membawa bulik nang ketiganya, baik nang seikong aja gen. Aku ni tuha saja kai sudah. Nah itu paham kai an bujur kalau nih. Kemudian buan pian jangan kayak itu tuh. Nah kira-kira sampai di situ aja. Jadi kesimpulannya pada subuh hari ini, marilah kita pandai-pandai bersyukur atas nikmat yang diberi oleh Allah, maka kita akan mendapatkan, akan ditambah oleh Allah Ta'ala kenikmatan yang lain. Jadi kesimpulannya, mari kita syukur, mari kita sabar, mari kita jujur. Karena amal ibadah puasa itu termasuk melatih sabar, melatih syukur, melatih jujur. Salah hilang, mohon maaf. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Al-Fatihah. Masyaallah. Ar-Rahmanir-Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Amin ya Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammad wa ala alihi wasahbihi ajma'in. Allahumma nawwir qulubana bi nuri ma'rifatika wal yaqin wa adkhilna ma'al awliya was salihin. Allahumma nawwir qulubana bi nuri syamsika abadan abada bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal jannah wa na'udzubika min sakhatika wa nar. Allahumma innaka afuwwun karim tuhibbul afwa anhu wa radina wa jami'il muslimin asma'u min bi rahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wasallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minkum.